อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วหยุดหยุดชั่วคราวกดไงวะหยุดชั่วคราวไม่แชททั้งหมดตรงนี้สมาชิกบริจาคไม่บริจาคเลยการบริจาคทั้งหมดตรงนี้สมาชิกบริจาคไม่บริจาคเลยการบริจาคทั้งหมดสมาชิกบริจาคเอาบริจาคเลยเสียงมันเข้ารู้สึกก็หาแอปไลฟ์ได้Benny's Adventure Team, assemble! Or not. Oh, ow! Where did that come from?อันนี้เปิดไม้แล้วกันเฮ้ยเปลี่ยนทีมอ่ะไอทีมนี้มันไอ้นี่เต็มละทีมนี้
ไปทางนี้เย้ยObey! By ordinance divine! You're dead! Unsightly insects! The wind rises. Let's kill it all! Unleash! จบไป1 เควสไปเควสต่อไปทดลองไลฟ์สตรีมนี่ช่วงทดลองไลฟ์สตรีมผ่านแอปใหม่ยังใช้แอปนี้ไม่เป็นเลยเฮ้ยมันได้ทำเลยวะเฮ้ยมันไม่รอเลยเฮ้ย According to some of the older Eremites, it does actually rain in the desert on occasion. And when it does, it's always a lot heavier than this. โว้ยละเล่นกับน้องเขาน่ะ Allow me! Look alive! Ha! Obey! Cha! Ah! I'm getting sick of this one. เฮ้ยคนนี้มันจบตีน้ำจังวะ Rest and rebuild! เขาไม่เห็นว่าไอ้ความประทับใจมันไม่เป็นเลยน่าจะไม่ค่อยได้มาเก็บแล้วกันโอ้ยเสียงฝนตกไปลุยกันต่อเราไม่โตเร็ว Too slow. ทุสโลเฮ้ยมันด่าช้าว่ะใคร
แวบไม่เห็นหรอกไม่เห็นกูทำลายขนาดนี้พวกมึงยังมองไม่เห็นกูอีกเหรอไม่เดี๋ยวทำลายให้หมดเดี๋ยวผ่านไปแบบแม่งดูตัวเสียงดังขนาดนี้ไม่รู้ตัวกันเลยเหรอฮะโอ้โหฟาดเสียงดังขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวกันเลยเหรอฮะไม่รู้ตัวหรือจริงแกไม่มันรู้ตัวแล้วเว้ยโอ้โหทำลายไปหมดแล้วครึ่งรู้ตัวถามจริง Squall and Fury. Wretched vermin. โคตรถามรู้ตัวช้า Manifest! You asked for it! Look alive! เย้ย Allow me! มันอยู่ข้างบนใช่ไหมแม่งไม่ทะลุอีกไม่ได้เอาธนูมาเอาธนูมาง่ายกว่านี้อีกแต่ธนูมันเต็มหมดแล้วความประทับใจแม่งเต็มหมดแล้วเฮ้ยเหลืออีกอันไหนวะเหลือนี้ไปตรงนี้ดีกว่าล่อนลงมามันน่าจะง่ายกว่าปีนขึ้นไปไม่มีคนดูเลยอ่ะนั่นน่ะสิก็ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานนี่นะย่ามันมีรูปไปอันนี้มันต้องให้วิ่งไปทำสิมันรูปไปมันรูอะไรสักอย่างขุดโอ้โห I call dibs. ที่ใครมาดูคลิปนี้เห็นแล้วไงว่ามันมีสมบัติซ่อนอยู่ตรงนี้ไม่ทันเลื่อนหน่อยแล้วกันรับแล้วไปทำเดย่าวิ่งเดย่าลันเฮ้ยเขาเควสอะไรวะก็ถือว่าราบรื่นดีนี่ไม่ได้เจอกันนานเลยเจอวันในช่วงนี้การประจนภัยราบรื่นดีไหมก็ถือว่าราบรื่นดีนะก็ถือว่าฉันได้ยินเรื่องราวการประจนภัยครั้งก่อนของเธอแล้วล่ะดูเหมือนว่าเธอกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะ
ตราบใดที่ไม่หยุดนิ่งและเดินหน้าต่อไปจะกลายเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ก็คงขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นการพูดถึงการผจญภัยพวกเราเจอสิ่งนี้มาระหว่างผจญภัยด้วยดูเหมือนว่านักผจญภัยที่ไร้ความรับผิดชอบบางคนจะทิ้งเอาไว้นะฉันคิดว่าถ้าทำคำขอไม่สำเร็จคงจะแย่แน่ๆก็เลยเก็บมันกลับมาด้วยนะกล่องลึกลับที่มีสัญลักษณ์ของท่าน้ำแข็งอยู่ด้านบนใช่แล้วล่ะนี่คืออุปกรณ์สำคัญของคำขอจริงๆนั่นแหละขอบคุณมากเลยนะกล่องนี้เกี่ยวพันกับคำขอสำคัญของสถาบันและมีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนากิลด์เป็นอย่างมากด้วยแต่ได้รับคำขอมาจนถึงตอนนี้แม้ว่าจะมอบหมายให้นักผจญภัยยอดเยี่ยมมากมายสุดท้ายก็ล้มเหลวทุกคนคำขอของสถาบันจะต้องยุ่งยากมากแน่ๆนี่คำขอแต่ในเมื่อเป็นเรื่องที่แม้แต่สถาบันก็แก้ไขเองไม่ได้งั้นก็คงไม่แปลกที่จะเกิดหรือเหตุการณ์แบบนั้นเรื่องแบบนี้เราก็เริ่มอยากรู้แล้วพอพูดแบบนี้เราก็เริ่มอยากรู้แล้วสิสรุปแล้วเป็นคำขอแบบไหนล่ะพูดง่ายๆก็คือในระหว่างการสังเกตการโหราศาสตร์ครั้งหนึ่งนักวิชาการของสถาบันได้พบว่าท้องฟ้าทางตอนหนึ่งถูกปกคลุมด้วยปรากฏการณ์ท้องฟ้าประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนื่องจากมีผลอย่างมากต่อความแม่นยำของผลลัพธ์ทางโหราศาสตร์ทางสถาบันจึงจัดคนไปทำการตรวจสอบทันทีสุดท้ายก็เจอปรากฏการณ์ประหลาดที่เรียกว่าปรากฏการณ์ในสุดปรากฏการณ์ในบันทึกโบราณซึ่งคล้ายกับปรากฏการณ์ที่พบในครั้งนี้เป็นอย่างมากตามบันทึกระบุว่าปรากฏการณ์ท้องฟ้าดังกล่าวเคยปรากฏหลังจากภัยพิบัติที่เกือบทำลายล้างเทรแว็กเมื่อ500 ปีก่อนแม้ว่าบันทึกการหายไปของปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะคลุมเครือแต่พิกัดของปรากฏการณ์ท้องฟ้าครั้งนี้สามารถระบุได้ว่าอยู่บนที่ภูเขาที่ทางตอนเหนือสุดของทะเลทรายแต่พื้นที่นั้นเป็นสถานที่ค่อนข้างล้างคนแต่สมัยก่อนแม้แต่สมัยที่อาณาจักรทะเลทรายรุ่งเรืองที่สุดพวกเขาก็ไม่ได้ขยายไปพื้นที่นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเกิดภัยพิบัติเมื่อ500 ปีก่อนเนื่องจากครั้งหนึ่งมันเคยเชื่อมต่อกับดินแดนใต้ดินโบราณจึงเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ออบิชลุกล้ำมากที่สุดดังนั้นสถานบันจึงระบุว่าที่นั่นเป็นพื้นที่ห่วงห้ามผู้คนเพียงกลุ่มเดียวที่ยังปักหลักอยู่ที่นั่นคือนักวิชาการลึกลับที่สถาบันโบราณว่าภาควิชาลึกลับขอบคุณแคทเธอรีนเธอยังรู้สึกว่าลึกลับงั้นดูท่าคงจะลึกลับจริงๆนั่นแหละแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นตำนานสำหรับคนทั่วไปแต่พวกเขาเคยเป็นหนึ่งในภาควิชาของสถาบันเช่นกันถึงอย่างนั้นพวกเขาก็แยกออกจากสถาบันตั้ง500 ปีก่อนแล้วล่ะตอนนั้นเหล่านักวิชาการที่ต้องการต่อสู้กับมอนสเตอร์จากเหวลึกได้ร่วม
การเดินทางไปยังส่วนลึกของทะเลทรายและท้ายที่สุดคือกลุ่มที่ก่อตั้งโดยผู้ที่ถูกเลือกอยู่ตอนนั้นแต่หลังจากผ่านไปหลายปีพวกเขาก็แยกตัวจากสถาบันมากขึ้นเรื่อยๆถึงขนาดที่พวกเขาพัฒนาชุดปฏิบัติทฤษฎีของตนเองขึ้นมาด้วยซ้ำแต่ว่ากันว่าพวกเขายังบูชาพลังที่เรียกว่ามันอ่านว่าอะไรวะอาวาเลนาเขาควาเลนาซึ่งพลังนี้จะกลายเป็นผู้สื่อสารกับพวกเขาและสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องไร้สาระตามที่สถาบันบอกพวกเขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากแต่เนื่องจากไม่สามารถติดต่อพวกเขาได้จึงต้องมาขอร้องทางกิลด์ของเราให้ช่วยทำการตรวจสอบสำหรับกิลด์แล้วนี่ถือเป็นการได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะแถวนั้นมีโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับแคเรียทั้งอยู่และสถาบันสั่งห้ามทำการผจญภัยบริเวณนั้นมาจนถึงวันนี้คำขอในครั้งนี้สำเร็จรุ่ร่วงบางทีเราอาจมีส่วนร่วมในการขุดค้นโบราณสถานที่เกี่ยวข้องในอนาคตก็ได้ไหนๆพวกเธอก็ฟังฉันมาตั้งยืดยาวแล้วงั้นพวกเธอรับคำขอนี้ไปเลยแล้วกันยัดเยียดสุดๆคุณแค่อยากหาใครสักคนมาทำละสิทำไมถึงกลายเป็นเรื่องของฉันอีกแล้วล่ะเนี่ยในเมื่อเกี่ยวข้องกับแคเรียแล้วก็เราควรจะตอบช้อยไหนดี1 2 3ทำไมถึงกลายเป็นเรื่องเดียวเอาช้อย2แล้วเราเดินทางสายกลางนะหลังจากวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วฉันคิดว่าพวกเธอนั่นแหละที่เหมาะสมที่สุดเพราะจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิกของเธอนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากแม้แต่ในหมู่นักผจญภัยด้วยกันเองฟังมาตั้งนานสรุปก็คือแค่อยากหาคนของกลุ่มอะไรนั่นให้เจอฟังมาตั้งนานสรุปก็คือแค่หาคนของกลุ่มอะไรนั่นให้เจอก็ได้แล้วใช่ไหมพอคิดแบบนี้แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องชิวๆสำหรับเรานะแถมยังได้ค่าตอบแทนจากสถาบันด้วยที่จริงกลองที่พวกเราเก็บได้นั้นเป็นของที่สถาบันมอบให้เพื่อใช้เป็นของยืนยันในการแลกเปลี่ยนกับกลุ่มขอแค่นำมันไปให้ผู้นำของกลุ่มก็พอแล้วล่ะพวกเขาน่าจะรู้วิธีแก้ปัญหาปรากฏการณ์นี้ได้งั้นรบกวนพวกเธอด้วยนะฉันได้ทำเครื่องหมายตำแหน่งคร่าวๆบนภูเขาไว้แล้วล่ะมุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหวหวังว่าพวกเธอจะสามารถเขียนตำนานบทใหม่บนพื้นทะเลทรายได้นะครับลูกก็คือมึงก็ยัดเยียดให้กูอยู่ดีอ่ะไอ้เนี่ยกูต้องทำใช่ไหม Ad Astra. Thank you for completing today's commissions. ไม่ทำได้ไหมมึงปฏิเสธไม่ได้อะเงินมึงก็มีตั้งเยอะนะเว้ยตั้ง50 กว่าล้านอยู่ได้สบายอยู่นะไอ้มันก็ทำให้เยอะเลยอันนี้มันไม่มี
มันจะได้เร็วขึ้นเดี๋ยวนะแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อเฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่เลยว่ะบัตรเชิญแดนจากแดนไกลทำอันนี้เสร็จ We mercs have one simple rule. Whoever pays the most is your new boss. แล้วมันต้องไปยังไงนะโอเคเรามาที่นี่กันเดี๋ยวจะค่อยไล่ทำภารกิจให้หมดเลย เอาทีมนี้ดีกว่าไม่เปลี่ยนเก็บให้หมดไป Everyone hold hands. I see everything. เก็บให้หมดนี่แหละเย้ยเกือบไปแล้วเดี๋ยวเราต้องปีนหรือเปล่าอ๋อมันมีทางขึ้นทางอื่นไหมวะมันน่าจะมีทางขึ้นทางอื่นปีนได้ไหมแค่สองปีนได้ด้วยปีนได้เป็นจิ้งจกเลยไอ้ชับโอ้ไม่นะตามิน่า
It looks like no one set foot on this road for quite some time. I agree. And the further we get, the more I feel like this place is a whole lot bigger than we imagined. Hey, there's something strange up ahead. Let's check it out. Everyone hold hands. Illusion เฮ้ย shattered. ตอนนี้ก็มาให้ฆ่าทางขึ้นแล้วยังต้องไอ้ข้างบนนี้มันมีอะไรเอาขึ้นไปสำรวจก่อนขึ้นได้ไหมขึ้นได้ฟาดมากเลยสัตว์ร้องอยู่นั่นแหละนี่มีอะไรตื่นเลย I see แว everything. บ Allow me. แวบ Shine down! แวบ Windblade! Is this an answer from this world? Ow, kháng, lạc. Sao mày? Mìnhต้องผ่านตรงนี้ใช่ไหมดีดก่อนเลย Everyone hold hands. Illusion shattered! เฮ้ยใจเย็น Hold the line. We should make the most of these supplies. Wow, it's a big ball of water. I wonder what it feels like. Can I touch it? It's so big that we could probably pass straight through it.
let's not touch it for now. We still don't know enough about our environment. But we can't just do nothing at all because then nothing at all will happen. I have a feeling that this could be the core that sustains this entire bottle domain. In which case, the moment we touch it, this place will instantly revert to its original size, with all of us still inside. Yikes. Okay. Paimon won't touch it. Jeez. Kaya, are we really gonna get squished inside a bottle? Of course not, Klee. I'm sure the real core of this domain is hidden away in a very safe place. Somewhere like... over there, for example. I was so nervous that I didn't notice that big wheel at all. Wait, who goes there? It's the water ball monster! Ah! The water ball monster is real! It doesn't seem hostile. In fact, don't you think it looks happy to see us? Really? You sure it's not gonna gobble up Paimon whole? I don't think it's hungry. Are you, water droplet? Oh dear. I don't know about anyone else, but I'm not understanding a word of this. Wait! Don't go! Wait for us! Why'd it stop? Maybe it can understand us after all. Oh, I get it now. It's leading the way for us, just like the cats in Mondstadt. Like the cats? How so? When you're walking around in Mondstadt City, sometimes a cat will show up on the side of the road. It'll walk ahead of you for a while, and if you're curious enough to follow it, you'll soon find yourself in front of a fine establishment called... Exactly. So let's see where this water droplet takes us. It could be interesting. แต่เราต้องตามใช่ไหม I see everything. แม่งไม่ถึงว่ะ Trust rebuild.นี่คือปุ๊ปุ๊ปุ๊อันนี้คืออะไร Let's go เดี๋ยวล่วง It went this way, right? Oh, hope we haven't lost it. Did the water droplet go into that cave? Yeah. ไปวิ่งแบบการ์ตูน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  Huh? Another strange contraption. And there's a weird-looking wall over there. This kind of looks like that ball of water we saw earlier. Did the water droplet bring us here because it wants our help with something?
water droplet. We're here now. We'll save your friend. You bet. But how are we gonna save them? Do we have to break down this wall somehow? Nope, we can't do that. No breaking the wall. Do we need to find a key of some sort then? Oh no! Where'd it go? Look, the device has lit up. And it's projecting images onto the wall. A two-dimensional space with objects of the same composition as the device nested inside. Yep, what Kaya said, and that's where its friend is. But how exactly do we enter the image on the wall? Maybe we just copy what the water droplet did? But what does that mean? Hold on, I think Klee's onto something. Since the water droplet appears to be the key that activated the mechanism, we may be able to follow it inside simply by touching the device. The principle is no different than how we entered this bottle domain. Fair enough. Okay, deep breath, then head in. หลังจากที่เข้าใกล้และเปิดใช้งานโคมประสานแสงและสามารถเข้าสู่ภาพหน้าของกำแพงได้ เราสามารถโต้ตอบกับวัตถุต่างๆหรือควบคุมกลไกสำคัญเพื่อไขปริศนาสำคัญและไปถึงจุดหมายหรือสำเร็จเป้าหมายและการสำรวจที่สอดคล้องกันได้การเปลี่ยนแปลงวัตถุบางอย่างภาพล่างอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสภาพแวดล้อมภายในภาพได้ในระหว่างสำรวจสามารถออกจากโลกของภาพล่างได้ตลอดเวลาและการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมก่อนหน้าจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆเปิดใช้งานสามารถออกจากโลกภาพล่างได้ตลอดเวลา Whoa! You really entered the wall! Huh? There's a box blocking your way. Wait, is it a reflection of this box in front of the wall? Come back out for a second.เห็นนะมันได้ทำอะไรThe box on the wall moved too! Okay, get. Wow, another water droplet just came out from the wall! It was flat as a pancake in there, but as soon as it came out, it turned all plump and round. Guess it makes sense that the water droplet's friend is also a water droplet. Aw, and they both do the same thing to show they're happy. Water droplet number 2 ran off. It's saying thank you, Mr. Honorary Knight. That was a huge help.
ค่นี้จิ๊บ Traveler, how do you feel after entering that two-dimensional space? Any physical side effects? ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษนะ เจ็บจัง ถูกบีบจนแบนเลยซีด You sure seem fine to Paimon. Well, I'm just glad that you're okay. Good thing Yula's here to look out for everyone. Can't say the same for you though, Kaya. You were pretty quick to send the traveler inside. Hey now, I only suggested that because I was confident that the traveler would be fine. Water Droplet, is there anyone else here besides you and your friend? Yep, you know, anyone who looks like me or my friends. Oh, it ran off again. Hopefully this is a good sign. Amazing. Come on, let's follow it.ไปวิ่งแบบปิตูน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 เก็บเย้ย Hold the line. There is no escape! Hey, A reward on the road. I see everything.อ้าวนี่มันไม่เดินไปอะเฮ้ยเก็บEveryone hold hands. I see everything. Oh. It looks like there might be a town up ahead. Huh. Maybe more people live in this domain than we thought. And maybe that's where Auntie Desert lives.วิ่งแบบปิตูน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  Itia, the situation is now critical. Our window of opportunity to fix this is rapidly closing. I'm sure you've noticed just how much things have deteriorated in recent days. But even so, This is your home. Are you really going to let everything fall to pieces? well, I live here, but it doesn't actually belong to me. Huh? Paimon knows that voice.
will take one look at the ruins before them and conclude that this place was abandoned years ago. But just imagine how different things could be if you maintain this domain in perfect condition. Whoever sets foot inside would witness a magical wonderland. How miraculous it would feel to them to find such unimaginable beauty in the middle of a lifeless desert. Oh, you're right, General. Truly, but... Act now while you still can. You have to stand up to this and break free from your despair. The most important thing is to have no regrets in the end. Well, no one chooses to have regrets, do they? But I take your point. I'll try my best to stop running away. But the question remains of where to begin. Paimon's figured out who it is! Is it Mr. Honorary Knight's friend from a faraway land? ท่านคนนั้นเป็นมิโกะนะ A divine priestess? What's that? Is it a kind of mage? What are you doing here? Huh? We have new visitors? Greetings, everyone. This is the Valurium Mirage, and I'm the caretaker, Adia. I'm so sorry that you have to see this domain in its current state of disarray. We are actively working on repairs, and everything will be back to normal shortly. I hope. Greetings, everyone. I guess I should introduce myself too. It's all right. Just leave the introductions to me. I kinda wanted to say hello in my own way. But no harm done. I guess I'll let her do the honors. This lady is a visitor to the domain, just like yourselves. She is a formidable military general. Have any of you heard of Inazuma's Onmyo Chamber? What chamber? Onmyo Chamber. It's an elite training academy for gifted students of Onmyodo. Practitioners are divided into 4 classes, A through D, and assigned the power of Shikigami based on their mastery of the art. Wait. This lady famously led the Class D underdogs to victory against the Class A favorites in the final mock campaign before graduation. An astonishing feat that few in the history of the Academy have ever achieved. Hence, formidable general is no exaggeration. Isn't that right, General? What's wrong? Huh? Wait, so the favorites were beaten by the classy underdogs? Paimon's not completely following. That doesn't sound like the divine priestess Mr. Honorary Knight was talking about. Uh-oh. Did she just get caught lying in front of someone she was trying to impress? Or maybe she uses a different identity in her private life, and this is the first time her friends are learning about it. Seems kind of embarrassing, but also kind of cool. I guess having someone else to introduce you is a good way to make an impression. Maybe I'd fit in better with everyone if I had a title too. Some people call me a general, but it's just their way of showing respect. My actual name is Sangonomiya Kokomi. Huh? Oh no. Sorry, my mistake, General. I mean, Miss Sangonomiya. Call me whatever you like, Itia. The only important thing about names is knowing who's who. Oh, I get it now. It's like that story that Mom told me that time. Klee can explain. So basically, in the story, a big group of people go on an adventure to Bottleland. One of them's called the King, and some of them are called Knights.
So, Miss Sangonomiya must be the super smart one who solves all the problems in the story. What's that one called again? Perhaps a sage? Indeed. Wisdom is an important attribute found in military generals. Okay, well, I'll just call you that. Miss General it is. Fine by me. Sounds really cute, coming from you. At least, cuter than my pen name, that's for sure. Well then, how should I address the rest of you? How could I ever forget you? But what about these esteemed ladies and gentlemen accompanying you? I'd be delighted if you could introduce me to them too. Wait! Klee wants a title too! Okay, got it! Klee wants to be a mage! The kind that flies around everywhere! Da-da-da! Whoosh! Kaya can be the master thief. Mr. Honorary Knight can be, the knight! And Paimon will be the fairy who follows the knight everywhere. Master Thief, huh? I did like playing pirates as a child, so I suppose this is an apt role for me. And I must admit, the master part is a nice touch. Hold on a second. Are you saying the position of knight is now filled? Yula can be the sword master who can cut through anything and also gets to wear a super sparkly cape. That's more like it. And Kale can be, the healer. ถ้าเธออยากเป็นอัศวินแล้วก็ No, I don't mind. Healer is a great role. I just don't know if I'm qualified to be one. Whenever I'm thinking of titles for myself, I usually imagine myself as an adventurer or musician. I never thought I could be a healer. I mean, it feels like it should be Master Tainari's role, if anyone's. Don't worry, Kale. You'll be the bestest healer ever. You don't talk much, but you're very kind, just like the healers in Mom's stories. You'll do fine. I heard you're good with bandages. You can patch up a wound, can't you? I can pitch a tent. Maybe you heard wrong? But I'll do my best. It's my first day filling in for Master Tainari, but hopefully it's the first of many. This is a great idea. Once a new visitor arrives, they can assume a new identity, then add in some role-playing. Oh, we can't leave you out, Miss Adia. There are lots of characters in Mom's stories, but you don't remind me of any of them. That's perfectly okay. I already have a role here anyway, remember? I'm the caretaker. I got it! This wasn't in any of the stories, but you can be the mascot. Mascot? Klee, maybe you could think up an even better role for Miss Adia. A mascot, you say? Isn't that a character that doesn't have to actually do anything and sits around letting everyone else do all the important work? Incredible. You've seen right through me. Sounds like the idea of being lazy is pretty exciting to her. The mascot serves to maintain troop morale, Adia. Don't underestimate your role. Ah, alright. I'll be the mascot then. That's right. Thank you for bringing these new friends here safely. You can go off and play now. Thanks, Water Droplet. See ya! Water Droplet? Is that your pet name for it? I suppose it's as accurate a nickname as any.
We keep getting sidetracked. But I believe you were saying something about being in a difficult predicament. Is something wrong with the Valyria Mirage? Oh, yes, about that. I'm afraid the entire domain has recently sustained some significant damage. It was as if the whole world was suddenly flipped upside down. A few components went missing from the core, which sustains the domain, and the impact cascaded out from there. Needless to say, many things in the Valyria Mirage have now stopped working. Just days after I agreed to let my friend's daughter come and visit too. When she gets here and sees the state this place is in... Oh, so you're Mom's friend? Hi, Auntie Desert. I'm Clee. Here, I brought the magic invite, see? Huh? Wait, so you're... Look how dilated her pupils are. She must be very surprised. Yeah, and not in a good way. Mom's the one who sent me here. She's the strongest mage ever. She said that her friend lives in the desert. You live in the desert, so that must be you. Right, Auntie Desert? Ah, I see. So being a mage runs in the family. You're Alice's daughter! Oh, I just want the ground to swallow me up right now! Wait, that's it! I'll hide myself away in the core of the domain! Hide there until this all blows over! See you all in 100 years! Idia's really going through it. She's like a shriveled little forest fungus, hanging its head in shame. Kale? That's a harsh analogy. Where'd all that come from? Don't worry, Auntie Desert. Clee's here to help you. And all my friends will help too. Just take a deep breath, and then another deep breath, and all your worries will fly away. Yeah, don't you worry. Sir Fix-a-Lot over here has a good track record with this kind of thing. Well, I'm useless, but it looks like that won't matter with all you capable people around. Fantastic. Don't put yourself down, Idia. You're great too. Thanks for your encouragement. Anyway, for the time being, please talk amongst yourselves. That'll give me some time to think things through and maybe make a start on, delegating.ตัดเตี้ยเลยพูดคุยกับทุกคน General. Mr. Honorary Knight says that you're from Watatsumi Island. What's it like there? There must be loads of fish, right? Wait! You look kinda like a mermaid. Are there fish in your family? Oh, sorry to disappoint you, Miss Mage, but I'm just an ordinary human. I have lots of great stories about Watatsumi Island, though. Come on, let's enjoy the scenery while I tell you all about it. Feeling nervous, Kale? Well, it's your first time as a guide, after all. Oh, no, not at all. I'm just, still settling into the role. So I was thinking about how to talk more like Master Tainari. Well, the easiest way to imitate someone is to start with their most common turns of phrase. Oh, okay. In that case, put that mushroom down. Now, it's highly poisonous. There you go. With just a few simple words, you've captured your master's personality perfectly. Anyway, what about your role? Don't you mind being the master thief? It doesn't sound like you're one of the good guys.
Maybe not. Until you factor in that I only steal from the enemy. I think that's enough to make me one of the good guys. Don't you? Oh! Fair point, fair point. Allow me! เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีสิ่งผิดปกติ ตรวจสอบ Who else has visited the Veloria Mirage recently? There was someone from the academia who came not long ago. A Kasharawar scholar. Blonde hair. Architect, I think. He was a huge help, and redesigned many of the buildings here. Although he was always grumbling to himself, he was extremely diligent in his work. What a kind person. I could tell that was a sensitive soul. A lot like me. Sorry. Please pretend you didn't hear that. I'm, of course, a very strong and resilient person. After him, an aristocrat from Mondstadt showed up. Then Miss Sangonomiya. Unfortunately, everything here suddenly started changing before I had the chance to be a good host and show them around. Do you know where the Mondstadt aristocrat is now? If I remember correctly, he headed north after the incident. It's a pity we're having all these issues. Oh, if we could get everything working normally again, I could probably locate him in an instant. Still, not to worry. There's nothing dangerous here. Hey, Idia! You got an update for us? We've all caught up with each other. Very well. Then please allow me, Idia, your mascot, to explain exactly what's happened here. Basically, this entire domain is powered by a device called the Central Hub, which you all saw earlier. But following a major incident, several key components from the Central Hub came loose and went flying. 4 components, I believe, which has caused the Central Hub to stop turning. Oh, so that thing's supposed to spin? Yes, it definitely shouldn't be frozen still like it is now. At least, that's not how it was when I first got here. Oh, I've done such a terrible job of taking care of it, it's so embarrassing. Hey, everything's gonna be okay. So, we need to fix the big wheel up there. And to do that, we need to find the missing parts. Right. I do know where one of the parts is. It landed not too far away. But the rest all landed in different areas. I'm afraid you'll have to go and look for those. Now, as the caretaker and your mascot, I shall announce your respective adventure duties. You can just be yourself if you want. No need to force the whole role-playing thing. Oh, I see. Okay, so I was thinking that maybe Swordmaster Eula and Healer Kale could investigate the northern zone, if that's okay? Fine by me. I was going to be looking for my cousin there anyway. I'll be your backup, Eula. I know you usually team up with Amber, so I'll try my best to fill her shoes. Oh? Well, this'll be fun. Let's see if a forest ranger can outperform an outrider. Master Thief Kaya and Mage Klee, if you could earmark some time in your busy schedules to search the West Zone. Earmark? What does that mean? It just means we mustn't forget to do it. Don't worry. We can handle that.
finally, we have our general, Miss Sangonomiya, and our knight, the Traveler. If there's no objections, please come with me to retrieve the first component. ใช่ All right, well, if anyone finds anything, come back here and we'll regroup. Please take care while you're out on the road and look after each other, especially our little mage here. You got it. I'll take extra special care of Kaya. I'll be on my best behavior. Okay, we'll leave it there for now. You two, please follow me. I remember seeing it just behind the central hub. So, how come you didn't bring it back when you first saw it? I'd have been more than happy to, if this one component was enough to fix the whole domain. But with 3 other components to find, oh, I suddenly felt overwhelmed by how much work needed doing. Paimon kinda gets that. Taking the first step is always the hardest part. เวรนะแบตเตอรี่ใกล้หมดเราต้องจบกันแค่นี้ก่อนที่จะไปยังจุดหมายต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอยู่ไหนวะ เจอแล้วโอเควันนี้จบไลฟ์แค่นี้กันแบตเตอรี่มันใกล้หมดแล้วเย้ยล่วงกลับมาที่มอนสตาร์ทกันโอเควันนี้จบแค่นี้สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะ